Nokphangni rang khogwi nogo kharwi thangmani lamao manjakha khoroksa rang sikok, bini mung Prodip Molsom. Cha sal horo Teliamura hatini Ompi Chomini laharo rang sikok Prodip Molsomno kasukha rang khokjaknai driver ni nokni borokrok. Kokti salo Chandrapur motor stand o bini assistant no malkhungo kwlangwi kaisa samungo thangmani malkhungni driver Noresh Sarkar. Phiyaba malkhungo tongmani 30,000 rang khogwi malkhung khibiwi kharwi thangkha bini assistant Prodip Molsom. Paithago driver malkhungo kiphilwi sokphaimani yagulo assistant no manya wngwi iyang iyang naitugwi kwmangma chakha Noresh Sarkar. Phiya paithago sawi mankha bini assistant Prodip Molsom Ambassa thangnani bagwi Teliamurani malkhung kasawi thangkha hwnwi. Aboni yagulo buphayungno phone khlaiwi Prodip Molsomno kasunani bagwi sahorkha Noresh Sarkar. Paithago nokphangni rang khogwi nogo kharwi thangmani lama Teliamura hatini Ompi Chomoni laharo manjakha rang sikok Prodip Molsom. Aboni yagulo Teliamura police ni yago yapharwi rwkha bono amchaini lukurok. আমার ভাইয়ের আগরতলা গেছে কুমড়া খালি করতে, তো তারে হোটেলে ভাত টাত খাওয়াইয়া গাড়ি দিয়া গেছে। কারে? ওই তো অ্যাসিস্ট্যান্টে। দেওয়ার পরে গাড়ির ইয়া ভাঙ্গা, লক ভাঙ্গা, 30,000 টাকা লইয়া ভাগছে। ওই তো আগরতলা। আগরতলা গুলবাজার আছে। আর তো আমার কাছে আমার ফোন করছে ওখানে ভাই এমন ঘটনা। রেলে গিয়া রেল খুঁজছি, রেলে পাইছি না। মানে হুমকি শুনে দি ম্যাক্সে মাইরে লুকাই দিছে আমার দিকে। টাকা সব পাইছেন? টাকা অনেক পাইছি না, ওই তো টাকা এনে কত টাকা খরচ আছে, কইতে পারবো? গাড়ি হলো শুটকি বাজারের নিত্যদার গাড়ি। তেলিয়ামুড়া? তেলিয়ামুড়া শুটকি বাজার নিত্যদার গাড়ি। কি গাড়ি আছিল? এটা ওই যে ছয় চাক্কা বড় গাড়ি, ডিজেল। গাড়ি লইছো? কেমনে? হ্যাঁ? বাক্সর ভিতরে আছে, বাক্সর ভিতরে। কোন সময় লইছো? 1-1.5 ঘন্টা আগে। কোন জায়গার থেকে? বাস স্ট্যান্ডে। কোন বাস স্ট্যান্ড? আগরতলা। আগরতলা থেকে লইছো? ধরছে কই তেলিয়ামুড়াতে? নাম কিতা কইছো তোমার? প্রদীপ মলসম। বাড়ি? আমবাসা। Prodip Molsomni yago manjakha nokphangni rang khogwi tubumani 30,000 cash rang. Patimungno twiwi chaitogwi naitugwi tongo tabuk police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.